wangu anabarikiwa, mke wangu anabarikiwa, vinavyonierekea ni amani. Watumishi wangu wananiangalia vizuri, ndani ya kazi tunapendana sisi wote, wananitazama mazuri, ananichimbia shimo, atakiangukia ndani. Ugiye wambaye ubushobozi, unaenda unapanua uwezo, imigozi yose uracagagura, makamba zote unatakata. Rebo shatarabaya. Abacamanza 16 umurongo wa 19. Waamuzi 16 na mstari wa 19. Ngo maze Delila amusinziriza ku bibero vyiwe, araheza ahamagara umuntu amumwa vya bitsibondwi vy'umushatsi, atangura guhinduka goyigoyi, inkomezi ziwe zimuvako. Maze aramubarira ati ngaho Samusoni abafilisitiya baragushikiri. Atarakanguka agira ngo arabakira nkuko yahora. Subiramo ati nkuko yahora, kama gisa alivyokuwa abikunkumure, ariko ntiyarazi yuko Uhoraho yamureze. Vuga ati yo yahora azana intsinzi ku buzima bwiwe, alikuwa analeta ushindi kwenye maisha yake kubera mhemu w'Imana, kwa sababu roho wa Mungu alikuwa juu yake. Power on him. Ngiribanga ryo kutagwara, siri ni hii ya kutokuugua. Mujumva, sikiliza, kwa musenga mu ndimi zitamenyekana, huwa unaomba katika lugha isiyofahamika. You keep the gates of her, utuma amarembo y'ikuzimu ugumu yacungereye, unasababisha milango ya kuzimu unakura hicho, karaje kugutera. Hakuna kenye kitachomoka kinakuja kukuganisha. Iyo senga mu ndimi zitamenyekana, wakati unaomba katika lugha isiyofahamika, ubushobozi bw'Imana buguma ku buzima bwawe, uwezo wa Mungu unabaki kwenye maisha yako. Ndabasavye na wao reka kwizera uwo mutwe wawe, acha kuamini hicho kichwa chako. Niwotumbereza amajambo neza gusumba mpemu yera, hauwezi kaelekeza maneno vizuri kushinda Roho Mtakatifu, kubera kwa sababu ntuzi n'ivyo usengera, haujui hata vile unavyoviombea, utaze jinge ntameze, kwa sababu haujui kisi vilivyo vya kiroho. Ichiza rero kizuri, senga mu ndimi, omba katika lugha isiyofahamika. Karosi brada Ribo shatarabadia, rebo shatakarabaya. Usenga gutyo, ukiomba hivyo, ubushobozi bw'Imana buguma bururumba kuri wewe, uwezo wa Mungu unakuwa endelea kuwaka ndani yako, kisha huo uwezo wa Mungu unasababisha hata kantu kumugwanize kakumaka, bila hakuna hata kitu cha muovu kinakugusa. Nenda nyumvise, nakusikia, nenda nyumvise, nakusikia. Alika sotaraba, rabashataraba, nikyo banga ryo kutagwara, ndio siri ya kutokuugua. Umvise umusonga, ibintu mwana mugira ntibibaho, ndababwiye, niwaambie, Mana Uhoraho, Mana gitandara cy'amahoro, igaragaze, jionyeshe, yerekane kuri Imana, jitukuze kwamba wewe ni Mungu. Hapana, Imana ni Imana, Mungu ni Mungu. Nimba wowe utayibona no mwijuru bariko barayibona bahishima, sivyo wari kugira, sio hivi ambavyo vinavyovifanya. Umuntu ntiyagira kwizera guto kungana n'agatete kasina. Mtu akikuwa na imani ndogo, ataambia mlima witerera mu kiyaga, simama, hagarika kubwira Imana ibijanye n'umusonga, simama umusonga, Imana ikubamwa ati wa musonga wawe ushije adresse, uyu mubiri n'urusengero rwa mpemu, none uri kurakora iki? Handitse ngo inzu yanje izo byo gusengeramo, none wa musonga uri kurasenga cyangwa uri kuronona? Sasa wewe ko waje konona, sohoka. Kama unajua umekuja kwa nini, toka. Mwabakora ibiziramwe, toka. Utubwira umusonga uri gukora ikizira ati mvira ya basubragadabaha. Amen. Mugaye ibyo kugira ngo bimenye bisaba ubushobozi kuri wewe, ninaomba nguvu juu yako. Nukuri kuhoraho sindabwira Imana no munsi, siambia Mungu hata ni moja kwa haki ya Mungu, inkure kwindwara ya nteye, initoe kwa hii magonjwa, kubera siyo nzira, kwa sababu sio njia. Imana nishaka kuza mu nzira uyisavyemwo atari yo nzira. Imana iza mu nzira yayo, Mungu anakuja katika njia inzira yayo ni Yesu Kristo. Njia yake Yesu Kristo nawe ni jambo ry'Imana, bidahuye ni jambo ry'Imana nibihuye n'inzira yayo. Mubyumve neza, bitageza kuba bihuye ni jambo ry'Imana. Yavuze ngo ufite kwizera azobwira ibyo biti birandukane n'imizi byiterere hehe. Aba ntibizera kanitumbere kora. Amen. Iri shengero ni idini gusa, ndabirira idini gusa nga abimwe muri hano
ni idinaho imbere isi imwe misigaye he nimwe mwizera yo bari mwebwe Imana ntumye ko cyangwa nitega abandi nimwe bwenyene cyangwa ishengero ryanje riri hari inyuma. Haleluya, amena. Where is my church? Ishengero muracagwereza mwami wacu muzobwira ibyo biti birandukane n'imizi. Ndiyo ndabira Yesu Kristo ageze kumva mubyumve neza. Yesu Kristo alipofika mnapashwa kwigana Imana kumuiga Mungu kugira muronka amarezita nkayo nayo yoronka kusudi mpate majibu kama na yenyewe Imana. Kama mumuiga Mungu ntanzinzi mwogira mu mhemu hakuna ushindi unapata kiroho. Ikiganza n'ubushobozi kwa sababu kinachotawala ndani ya kiroho ni uwezo. Nabwo bukorana n'ibyagezwe by'imhemu nyene. Uwezo nao unatumika na amri za kiroho. Yesu ageze kwa Lazaro. Ndababaze alipofika kwa kaburi ya Lazaro hari ahantu namwe yavuze ati Mana ndagusavye. Kuna nafasi aliposema ngo Mungu nakusihi muzure Lazaro mufufue Lazaro ubwiza bwawe uoneshe Mana natazuka ndamara marira hano kama afufuki urazi ko wandungitse hano hantu kwamba ni wewe umenituma Mana sinshaka ko mava niyambya sitaki Mana ndagusavye wigaragaza ndakwinginze nakusihi sega baba mahanga nakuomba baba. Yesu arasenze gutyo. Yesu aliomba Yohana wewe umeyatoa wapi? Uriko wigana nde? Uko na muiga nani? Ko tugera ikirenge mu cha Yesu. Uriko gera ikirenge mu cha nde? Mguu wetu katika mguu wa Yesu. Cha muyomba. Cha mjomba wako. Power. Ubushobozi busokana n'ubumenyi bw'ijambo ry'Imana. Uwezo unatoka amen na neno la Mungu. Praise God. Hallelujah. Ele kabrakatos kadabaha. Shatarabaya. Yesu yavuze kumva kwa Lazaro. Yesu alisema kwa Lazaro sohoka. Lazaro toka nje. Kweka tavuze zuka. Na Lazaro kwere yari yavuze ubwa mbere ati Lazaro ntiyapfuye arasinziriye. So wasinziriye nivyuka gusa Lazaro sohoka. Wewe toka tu. Lazaro wari yapfuye acharasohoka. Yule alikuwa amekufa akatoka nje. Mukobwa wa Yayiro yavuze ngo gakobwa byuka. Na kwa binti wa Yayiro alisema yavuze ngo mukobwa wa ntiyapfuye arasinziriye. Alisema kwa sababu mkobwa huyu binti akufa amelala. Oh maliga subrahada giras. Ninde kavyumva ivyo navuga. Praise God. Hallelujah. Gira business yawe ati company we byuka. Ambia biashara yako company we. Urudandazwa we byuka. Wewe biashara yako. Gira yo mahera ati wa mahera we byuka. Ambia hizo pesa amka. Utakambira Imana mama mahera mana mama Imana nta mahera itanga Imana itanga ubushobozi Mungu anakupatia uwezo wa kupata pesa ubushobozi ubwo bushobozi bugaragaye kuri wewe aho mahera ari acagukwega cyangwa yakwega ko wakitsimaku ntava mu ijuru asitatoka mbinguni ava muri berbe yanatoka ndani ya berbe bisaba ubushobozi bwo mu ijuru vinaomba sasa uwezo wa mbinguni kugira yo muri berbe agutumbere usudi zile ziko ndani ya berbe zikuelekee manyumvise neza ibyo ariko ndababwira wewe wakira gusa do power wewe unapokea uwezo. Vuga ati mu izina rya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Imana imuhane Satani. Mungu amwadhibu shetani. Ngiye gutambukira. Naenda kuingia. Mu mugabane wanje. Na nafasi yangu. Vuga ati ndanse gukena. Nakataa umaskini. Ndanse kugwara. Nakataa kugonjwa. Ndanse gucumura. Nakataa kutenda dhambi. Vuga none, vuga ati ndanse gucumura. Nakataa kutenda dhambi. Praise God. Hallelujah. Karaba sotaraba. Rebo shatarabaya. The power on Samson. Ubushobozi kuri Samson bwatuma akora ibidasanzwe. Uwezo ambao ulikuwa kwa Samson uko unasababisha natenda mambo sio ya kawaida. Umunsi bwamuvako yaciye acika goyigoyi. Siku hiyo uwezo umemtoka yeko akakuwa mdhaifu. Nico cyatumye Dawidi asenga. Ndicho kilichosababisha Daudi anaomba. Muri Zaburi ya 51. Katika Zaburi ya 54. Munkurikire neza. Mnifuatilie vizuri. Zaburi ya 51 murongo wa 11. Zaburi ya 54. Nune kure yo mu nyonga zawe. Nunkure ko mhemu wawe yera. Niko yasenze. Ndivyo Giso alivyoomba. Kwa yarazi. Ubushobozi bw'Imana bufatanya na mhemu w'Imana kuri wewe. Yes. Hallelujah. Kimwe mu bintu bizimya ubushobozi bw'Imana ku buzima bwawe ni kimoja kinachozimisha uwezo wa Mungu kwenye maisha yako ni icyaha. Ni dhambi. Ku murongo w'10 havuga ngo Mana undememwe umutima utunganye unsubizemo umutima uhamye nune kure mu nyonga zawe nunkure ko mhemu wawe
yera. Icaha n'ubushobozi buri negative Zambi ni uwezo ambao unasababisha katika ya Mungu na shetani. Unasababisha mlipuko. Gati wacahawe. Wewe zambi. Nkunda gukora. Napenda kutenda. Ivugire gutya mugenzi. Ati wacahawe. Wewe zambi. Nkunda gukora. Napenda kutenda. Kubwo bushobozi. Kwa ajili ya uwezo. Bw'amaraso ya Yesu Kristo. Wa damu ya Yesu Kristo. Ndakwihanije. Nakukataza. Mvako. Nitokeko. Bivuge mugenzi. Ati mvako. Nitokeko. Chibuke kandi. Sema tena. Chibuke. Kikumbuke. Vuga ati wacahawe. Wewe zambi. Nkunda gukora. Napenda kutenda. Nambara kubesha. Kama ni kusema uongo, kama ni uzinzi. Nambara kuzura notora ndogo ndogo. Kama ni kukona toa kidogo. Wewe zambi. Nkunda gukora. Napenda kutenda. Kubw'ubushobozi. Kwa ajili ya uwezo. Bw'amaraso ya Yesu. Wa damu ya Yesu. Nakwambia. Mvako. Nitokeko. Vuga ati mvako. Nitokeko. Mw'izina rya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ndagusengeye bibe nk'uko uvyizeye mu izina rya Yesu. Mvuze ngo ndagusengeye Imana yumva isengesho ryawe. Amen, amen. Bibe nk'uko uvyizeye mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Zaburi 5:9 avuga ngo hisha inyonga zawe ibyaha vyanje, usibanganye bigabitanyo vyanje byose. Mana undeme mu mutima utunganye, unsubize mu mutima uhamye, ntune kure mu nyonga zawe, nunkure ko mwemu wawe yera. Samusoni mwemu yamuvuyeko kubera yakoze ivy'Imana yamubujije, mwemu aca amuvako. Ubu mwemu nakuvako ukoze ivy'Imana kubujije, mwemu ahagarika kugaragara. Kama unatenda ile ambayo Mungu alisema, Roho anasimamisha, acha kusimamisha ubusa n'utamufise. Akisimamisha kuonekana unakuwa kama mwenye hauna naye. Nenda nyumvise. Nakusikia. Bisaba ko agaragara rero. Vuga ati bisaba ko agaragara. Binaomba aonekane. Haleluya. Amen. Umeka vyumva? Aho rero bisaba gusenga. Hapo sasa vinaomba kuomba. Imana shimwe cyane. Amen. Yango mwemu w'Imana agira gute? Kusudi Roho wa Mungu afanye nini? Agaragare. Aonekane ndani yako. Kuko mwemu yera ni agaragara. Kwa sababu Roho Mtakatifu akionekana, uzokwamana ubushobozi. Utakuwa na uwezo siku zote. Mvuze ngo ucawamana ubushobozi. Unafika unakuwa na uwezo siku zote. Umuntu umwe yarashe ubushobozi bw'Imana. Mtu mmoja alikuwa na uwezo wa Mungu. Mubami wa 2:13. Wafalme wa 2:13. Umurongo wa 20 na 21. Na mstari wa 20 na 21. Yitwa Elisa. Alikuwa anaitwa Elisa. Hello. Tupo. Igihe kimwe Elisa arapfa. Ariko amavuta mwemu w'Imana yari kuriwe. Lakini mafuta ya Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Bivuga ngo igufa ryiwe ryazuye wapfuye. Walisema mfupa wake ulifufua mtu aliyekufa. Nagomba mbwira umuntu ari ngaha yuko usumba igufa rya Elisa wewe. Wewe uko unashinda mfupa wa Elisa. Kuko wuzuye mwemu yera. Kwa sababu unajaa Roho Mtakatifu. Mvuze ngo wuzuye mwemu yera. Unajaa Roho Mtakatifu. Nimba uwo mwemu yera yahorazako. Kama ni huyo Roho Mtakatifu alikuwa kijia. Amavuta yarashitse mu magufa. Mafuta yamefika ndani ya mifupa. Wewe mwemu yera ari ndani muri wewe. Sasa wewe Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kama mafuta ano muri estomario. Nataka nikwambie mafuta hata ndani ya fumbatio lako imo ndani. No mu maraso yawe ya mafuta ndani ya damu imo ndani. No mu bwonko hari aya hata kwenye ubongo wako akili yako imo ndani. Tugati nuzuye mwemu w'Imana. Mimi najaa Roho Mtakatifu. Umuntu mwene yavuze ati ngo je ndi mapine y'Imana. Mwene majambo Imana. Mapine ya Mungu. Ntwara Imana hongi. Ngo mimi napeleka Mungu mahali ambapo ninapokwenda. Mwene wanje namwise nzanye Imana hano. Mtoto wangu nimemuita ninaleta Mungu mahali hapa. Mwene majambo Muhammad ati nzanye Imana hano. Nikimuita naleta Mungu yuko kimenya kwa horazani Imana ngapa. Ni kuleta Mungu mahali hapa. Praise God. Hallelujah. Undi wewe yavuze ati nsani Imana imbamwo. Ungine naye anaitwa ngo nafanana na Mungu anayeishi ndani yangu. Umva mwana azoka gukizwa. Unasikia mtoto kandi yitwa nsani Imana imbamwo. Na mimi nafanana na Mungu anayeniishi ndani. Amen. Akandi ko kitwa mva mwijuru. Ungine naye anaitwa natoka mbinguni. Azokwa mazi yapa. Atakuwa anajua kwa anatoka. Sinzi wewe wamwisende. Sijui wewe umemuita je? Nchamugwa hanko. Umemuita nani? Nitabavuma. Uzuni. Nikipita wananilaani. Mfata binyerera. Nakamata vinaanguka vinatereza.
narindi zirahumgiye biza bishaka baki bitabishaka ngo kwa nini nakwera. Praise God. Banigwa n'inzigo amayigo bacanamwo kirazira kwita abana abanyamazina mabi. Ni makosa kuita watoto majina mabaya kama haya. Nubite situation wakuriyemwo canke wabonye canke awaruri ingere byari bimeze. Tatizo zote zipitia wale situation ushaka yejo. Muite gisi unavyohitaji kesho atakuwa. Numwite ivyo urimwo nakahise. Usimuite muite kesho pake. Kuko izina niryo buzima. Kwa sababu jina lake ndio maisha. The name is life. Muri we harimo ubugingo. In his name there is life. Amen. Praise God. Hallelujah. Ubuzima buri mu iki? Maisha yamo ndani ya jina. Maisha yako ndani ya jina. Praise God. Hallelujah. Ukaba witwa izina ritari ryo rihindure. Kama unaitwa jina ambalo sio hilo libadilishe. Biremewe guhindura izina? Vinakubaliwa kubadilisha ndio. No kwa noteri ukaja ati narahindura izina nirihuye na Jesu. Unaenda hata kwa unasema mimi nimebadilisha jina likutanani na mimi. Nengo kwita umwana ngo Drago. Umwitaye? Ngo Drago. Tunamuita mtoto wako ngo ni Drago. Ngo mwana wanje yitwa Luciferi. Ngo mtoto wangu anaitwa Shetani. Mwana wao yitwa Shetani. Mtoto wako anaitwa Shetani. Ngoya ngona bwa Shetani wa wundi. Uyu ni Shetani mwiza. Shetani nigera bamwiza. Shetani hajawahi kubadilika. Umunsi umwe umukozi w'Imana reka twigisha. Zibate ngo murabona ko mukunda gutanga impanuro muhanura abantu kugira bahinduke. Ngo ari abantu mutakwiye guhanura. Ngo mukwiye guhanura Luciferi. Satani nushaka kumuhanura hinduki. Satani no kumusohora ukamukorera hasi. Toa unamtia chini. Satani uramukorora ukamukura mu ijuru. Abantu bose saba guhanurwa. Praise God. Nengo boye impanuro Yuda. Kuna mwenye anaweza kupatia ushauri Yuda. Praise God. Amen. Hamu numwe yigeze kumbwira. Imana ni nyabuntu ngo jeni baza kwizora bingene bigenza ngo Satani mubwira atango na Shetani amtendee kitu haiwezekani. Uwo muntu yereka bivuga yuzuye Satani. Uyo mtu alikuwa anasema raja Shetani. Kugira umviri impuhwe Satani bizago Satani bari muri wewe. Kusudi umsikilie huruma Shetani. Shetani anakuwa iko ndani yako. Mvuze umurongo wa Biblia. Petero yavuze abwira Yesu ngo yantubambwe mwami ngo ntubambwe kwera. Ibintu byo kuko Yesu abambwe yari kuba ahonyoye Satani umutwe. Amen. Kwa sababu Yesu alikuwa yamunyaza ububasha yamwatubasha yapfa ngugira ngo urupfu rwiwe runesheje warafise inkomezi z'urupfu ni wa mugwanizi so intsinzi ya Yesu yari mu gupfa. Ushindi wa Yesu ulikuwa ni kufa. Ninakavyo Petero ateo ya Yesu ntubambwe from ivyo bintu yo Petero ateo Yesu hapana surubisho hapana. Yesu achavuga ati herera inyuma yanje Satani ko kumvira impuhwe Satani ije Satani ari muri wewe. Kwa sababu imani muhane Mungu amwasibu. Ngubu wumva ngo yavrema ngo mubivuze keshe ngo ngikumimuhane imisi yose kwe. Uramsema mara nyingi. Nawe ngurishinga rogira akavya ngo jya muri muhana Satani imisi yose. Bano bimana tuzomuhana gushika ashikiriye na wa muriro. Habwo ico Imana ikazoba ari je wibwira ati fata cakiyoka. Zuble. Ningene yatumye ishengero ryanje rimara imyaka myinshi ritagwira. Nagisa amesababisha kanisa nikimkamata. Nindanyumvise. Nakusikia. None barema solist ngubu wazibona Satani bamutuzaniye ngati nimumugire cyo mushaka. Ningora namaze kugutera ingene zingana. No umutora gitari soroka muhonda. Kila mtu. Praise God. Hallelujah. Imana ishimwe irazo bubibwiwe niyo namutuzanira ngaha. Akidi Mungu apewe sifa anajua kama aweza kumtuletea mahali hapa. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. So you need the power. Urakene ubushobozi. Mnahitaji uwezo. Apana gusa umviriza apana imirongo gusa Biblia apana majambo gusa. Apana mistari ya Biblia tu maneno. Apana ibintu byo kuvuga gusa urakene ubushobozi. Tuna uwezo. Hallelujah. Amen. Urakene iki mugenzi? Uwezo. Power. Amina. Amen. Power. Uwezo. Ushikana uvuze ibintu biba, uvuze biba. Baka pale kwa unasema kitu kinakuwa. Uvuze biba. Ukisema kinakuwa. Glory to God. Hallelujah. Kataraba. Imani muhane Satani. Mungu amwazibu Shetani. Maana girene. Amwazibu Shetani. Praise God. Hallelujah. Samueli wa mbere. Samueli wa kwanza. Igice c'icumi.
sura ya 10. Uvugisha n'Imana Samuel yasize amavuta uwitwa Sauli. Aca aramubwira ibintu biza kumubako. Nsome ku murongo w'indwi. Ngo kandi ibyo bimenyamenya n'ibyo gushikako ugenze kubona bikwiye kuko Imana iri kumwe nawe. Haleluya. Amen. Dusome ku murongo wa 6. Ngo mpaze mpemu Uhoraho aca akuzako akabushungwe nawe akuvugishe hamwe nabo ucuhinduka ukundi ubu umuntu musha kandi ibyo bimenyamenya n'ibyagushikako ugenze ukubona bikwiye kuko Imana iri kumwe nawe. Imana iri kumwe nawe mu gihe mpemu w'Imana atanguye kugaragara ku buzima bwawe. Mungu yuko pamoja na wewe wakati Roho Mtakatifu anaanza kuonekana kwenye maisha yako. Atari uko Imana iri muri wewe, Mungu yuko ndani yako, na mpemu w'Imana ari muri wewe, na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ariko bokuroga, lakini wanaweza wakakuroga. Kosora, ariko ugwara, lakini unaweza ukagonjwa. Uvyumve neza, sikiliza vizuri, uvyumve neza, sikiliza vizuri. Abantu bari bafise Imana, watu ambao walikuwa na Mungu barageragejwe, walijaribiwa kandi birafata na vinakamatwa. Baza uliza Yobu. Siko ndio mgongo iki kintu kimwe kidafata, unafanya kitu kimoja kinakamata. Mpemu w'Imana yari kuri Samsoni, wakati Roho wa Mungu alikuwa kwa Samsoni, na kigerageza na kimwe yaciyemo cyafata, hakuna jaribu hata moja alipitia ndani ilikuwa inakamata. Mpemu w'Imana amuvuye, lakini Roho Mtakatifu alipomtoka eko zache bifata na vikaanza kukamata. Nende yanyumvise na kusikia. Ngiri banga rero, siri ni hii, mpemu yera ari muri mwebwe, muvyumve bantu b'Imana. Mpemu yera ari muri mwebwe, Roho Mtakatifu iko ndani yenu. Iga ingene bazamura ubushobozi bwiwe bwame bugaragara. Jifunze gisi wanaamsha uwezo wa Roho Mtakatifu kwako. Kuri wewe. Kwako wewe. Nta gihe urasenga, hakuna wakati ushaomba ukaza wumva utuntu dusa n'amashanyarazi, unasikia vitu viko kama umeme, kama unasikia kama vitu vinakubana, unasikia kama mwili wote unasisimuka, mwili wote unasisimuka, ugasenga ukaza wumva urasusumiwe, unaomba unasikia kama mwili unasisimuka, unasikia kwamba unasisimuka. Hajya mpemu abari kuri pale Roho Mtakatifu anakuwa yuko kwako. Uri muri ico kirere, kama uko katika hilo anga, nao botega ikintu gifata, hata wapige nini akiwezi kukamata, hata wakwange moto uko ndani hawezi ukaungua. Bisaba rero, vinaomba hivyo amubizana, kwamba hivyo unapaswa kuona viamsha, ubizana mu gusenga, vuga ati unavileta katika kuomba, vuga ati mu gusenga, katika kuomba, vuga ati ndabizana mu gusenga, katika kuomba. Hallelujah. Ubizana gute? Unayaleta katika kuomba. Kusenga. When you pray. Hallelujah. Amena. Lika sobraga dabaha. Rebo shata rabadia. Ubizana mukugira ane? Katika kuomba. Mbenda babazi. Acha niwaulize. Ahanza ntevye mu ikoraniro mbadeko ndagira ane? Komba hafi. Kama namaliza ibada unajua nakuwa niko nafanya nini, kwa sababu nakuwa niko karibu. Kwa naishi karibu. Mbandiko ndambara kindi kintu. Nakuwa niko natazama kingine kitu. Umwanya wose umara imbere y'abantu, mwema ari kuri wewe nturuha. Muda wote ambao unasuka maisha bila Samsoni uruntu yaterura mwema ari kuri wewe. Jifikirie Samsoni kitu alikuwa kinyanyua wakati Roho alikuwa juu yake. Sauli mwema mujeko n'ingabire zitari zihari zace zitangwa gukora. Sauli Roho alipomjia hata karama ambazo kukua zikaanza kutumika. Vuga amen cyane. Amena. Gati mu izina rya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ngenda na mpemu kuri jewe. Natembea na Roho ndani yangu. Urazi ko ni wavyimenyereza ari abagenzi uzoheba abandi nabo baguhebe kubera unajua kama ukijizoea kuna marafiki ambao watakuacha wala wao waache kwa sababu mazingira haifanani. Amena. Vuga amen cyane niba wanyumvise. Amen, amen. Hallelujah. Amen. Hamna kavyumva. Ndio. Vuga ati mpemu angenderako.
Roho anatembea ndani yangu. Mwema ari ku buzima bwanje. Roho iko kwenye maisha yangu. Mwema ari kuri jewe. Roho iko ndani yangu. Jewe singaragara. Mimi siko wazi. Mwema mbamwo. Roho anaishi ndani yangu. Kanda aranwa. Tena ananipeleka. Ndarongorwa. Naongozwa. N'ubushobozi bwa Mwema yeye. Na uwezo wa Roho Mtakatifu. Je narongorwa. Mimi naongozwa. N'ubushobozi bwa Mwema. Na uwezo wa Roho Mtakatifu. Bivanga barongorwa na Mwema w'Imana nibo bana. Wale ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio wana wa namwe w'Imana nibo bana. Ndio wana wa Mungu. Ikindi kibazo. Ingine ulizo. Abatarongorwa namwe w'Imana none nabo. Wasiongozwa na roho ni wa shetani. Kandi baravutse bwa kabiri. Bukari abavutse bwa kabiri bavyawe n'Imana abamwakiriye bose yabahaye ubasha bwo gucika abana b'Imana. Dufate rero ko nabana b'Imana mugabo babagarariji batumvira Imana. Ndio watu wa Mungu ambao babagarariji batumvira Imana. Uko no mu Bibiliya birahari umwana umwe yabaye icangazi. Alikuwa mwana mwingine mtoto akabaki nyumbani. None uwo mwana nawe atumvira Imana. Sasa huyo mtoto mwenye asikii Mungu. Ko atarongorwa na Mwema. Mbona haongozwi na Roho? Ni mwana w'Imana. Ni mtoto wa Mungu. Mu Kirundi katika lugha yetu ya Kirundi ntiboneka. Iyo utafsiri aho Bibiliya yandikiwe katika biratomoye neza itandukanye. Vinafunguliwa vinaonesha vizuri upishano. Haleluya. Amena. Abarongorwa na Mwema w'Imana. Wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Nibo huyosi b'Imana. Ndio watoto wa abamwakiriye bose yabaye ubasha bwo gucika takinoni b'Imana. Huyosi bisigura umwana akuze. Huyosi inamaanisha mtoto ambaye amekwisha kujitambua. Takinoni bisigura umwana mutonya wo mubebe. Takioni inamaanisha mtoto mchanga ambaye hajitambui. So wakiriye Yesu, ukipokea Yesu, urashobora kutamwumvira. Unaweza kuwa simsikii. Nta bushobozi bugaragara. Hakuna uwezo unaonekana. Mugabo utanguye gukura. Lakini ukianza kukua, ugakuzwa n'ijambo ry'Imana. Unakuwa kwa ajili ya neno la Mungu. Ukimenyereza kumvira Imana. Unajizoweza kumsikia Mungu. Ububaye huyosi ucurongorwa nayo. Unakuwa huyosi unaanza kuongozwa naye. Utanguye kurongorwa n'Imana rero. Ukianza kuongozwa na Mungu sasa. Ubushobozi butangura kugaragara. Uwezo unaanza kuonekana. Vuga amen cyane. Amen amen. Ubushobozi butangura kugira ane? Kuonekana. Praise God. Hallelujah. Ubushobozi butangura kugira gute? Kuonekana. Mwimana ashaka kukubwira. Roho wa Mungu anaweza kukwambia imbere yawe hari inyama ugomba urye. Unataka kula. Uyu munsi na mafungo ntufungure. Hii siku ya leo ni mafungo usile. Nabandi bagize amafungo abari wewe wenyene Imana ibwiye ati Mungu tu anakuambia ni wewe peke. Leo ni mafungo usile. Ukachavuga. Kisha unasema oyanzo kwisonzesha kuwa gatatu no kuwa gatanu. Mbere ukashaka ati Imana mbere no kwa Mungu nzisonzesha mugabo kuri wa kabiri ndaje kweri nyambiri imbere usezana Imana wanashaka imisi 3 wanashaka kugira ngo inyama gusa y'uyu munsi uyisemure oya Imana vyati yo yindi misi nawe uzorye uyu munsi na mafungo siku ya leo ni mafungo. Praise God. Hallelujah. Kwa tumvi Imana kwa sababu tunajua Mungu uzochura n'izindi ntambara utazonesha. Utakutanana na zingine vita ambazo hautaweza kushinda. Kwa sababu yale kusababisha uwezo kwa mafungo. Irabona intambara Satani yateguye mu mpemu. Ni kwa sababu kuna vita ambazo Shetani ameandaa. Anataka uchukue zamu. Ndakavyumva. Na kusikia. Hanyuma muzohure uri mu bushobozi bwayo. Usudi mkutanane kwa katika uwezo wake. Muzohura nico gerageza uri mu ntege. Ndio. Vuga amen cyane. Amen. Gati Imana ifashe kuyumvira. Mungu atusaidie kumsikiliza. Kuko nimwemera mukumvira muzogira ivyiza byo mu gihugu. It's a principle in the spirit. Ndio. Amen amen amen. Amen. Gati jendo umvira Imana. Mimi namsikia Mungu. Hallelujah. Amen. Mu byakozwe none mu gice cya 5. Matendo ya Mitume sura ya 5. Umurongo wa 32. Na mstari wa 32. Gati Mpemu yasezeraniwe abamwizera. Roho ameahidiwa kwa wale ambao wanaomwamini. Abamwumvira. Haleluya. Mukurangiza nagomba mvuge gutya. Ubushobozi bwa Mpemu w'Imana bifatanye no kumwumvira. Uwezo wa Mungu unaambatana na kumsikia. Urashobora kuba wapanza amaprogramu yawe yo gusenga. Unaweza kuwa umepanga programu zako za kuomba. Mungu Imana ikagupangira yandi maprogramu. Lakini Mungu anakupangia zingine orodha.
umwanya w'inkomezi no mwanya yagupangi. Muda wa nguvu ni ule muda ambao yeye amekupangia. Burya gira ayo yagupangi. Fanya hivyo ambavyo amekupangia. Kusumba ivyo wipanga. Kushinda vile ambavyo wewe umejipangia. Marashimwe cyane. Amena. Unashobora kuryama wasenze. Unaweza kulala umeomba. Hagati mu gicugu itiro ligahera. Katikati ya usiku usingizi unakuisha. Akakubwira senga. Anakuambia amka uombe. Ushatse senga. Ukipenda omba. Kuko wewe arabona igituma wosenga. Kwa sababu yeye anaona kinachosababisha unapaswa kuomba. Senga umwanya nyene. Omba hapo hapo hiyo muda. Umwijima ntiyicaye. Kwa sababu dunia ya giza haikai. Senga wambara inkomeza ukanya nyene. Omba uvae nguvu hapo hapo. Vuga amen cyane. Amena. Iyo wimenyereje ivyo. Ukijizoweza hayo. Uguma mu nkomezi. Unabaki ndani ya nguvu. Ushobora kuba kuragenda uri muri bus. Unaweza kuwa uko ndani ya basi. Nkemu yarakaca kubarira. Roho Mtakatifu anakuambia mvugira ubutumwa bwiza. Ni sema habari njema. Evangeliste. Mimi siwezi nikafanya hivyo kweli. Jendo muririmbyi. Mimi niko muimbaji. Ijwi rikaguma rivuga vuga ubutumwa bwiza muri yo bus. Sauti nabaki nasema sema habari njema. Hashobora kuba harimo umuntu muri yo bus azopfejo. Kunawezekana katika basi hiyo kuna mtu atakufa kesho. Wewe hauzi? Wewe hujui? Ngo muri yo bus harimo umuntu azopfejo. Lakini ndani ya basi hiyo kuna mtu angekufa kesho. Mvugira ubutumwa bwiza. Mungu anakuambia nisemee habari njema. Nawe ucyunuma. Kisha naona kaa kimya. Nico gutuma nigiye mugiye kuraba abantu mu bitaro. Ndio maana hata wakati mnaenda kwa watu sisi yose utegeza kubabwira ngo Imana izogukiza. Sio kila siku unapaswa kuambia Mungu atakuponya. Imana izogukuranga izogukiza. Ngo Mungu atakutoa mahali hapa atakuponya. Ndibuka wagiye kimwe nagiye kuraba umuntu. Nakumbuka kuna wakati mmoja nilienda kutazama mtu. Nuguru yakadirisha ko yarari. Nilipofungua dirisha mahali alipokuwa. Imana sarambira ati uyo muntu mutegura agomba apfe. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia huyo mtu muandae anataka kufa. Twako turavugana ari muzima ga. Tulikuwa tunaongea yuko mzima. Aryamye agwaye mugabo. Analala yuko mahali hapo. Namushiriye amata ngaho. Nimemtilia maziwa hapo. Chambiro twari kumwati kamera. Nikaambia mtu tuko pamoja. Nikamwambia chukua simu wewe anza kukuvaa kamera. Yesu yumo. Nataka nimpokeleshe Yesu huyo mtu. Hari Imana yambwiye. Kuna vitu ambavyo Mungu ameniambia. Numvise impemu y'urupfu ica muri yo dirisha. Nikasikia hewa ya kifo inapita ndani ya dirisha. Umuntu ari wo gutaha atari wo gukira. Nikasikia kwamba huyu mtu ni wa kufa sio wa kupona. Praise God. Hallelujah. Mungu mnavyumva neza. Unasikia vizuri. Urashaka kuba ugomba guha amahera umuntu. Unaweza kuwa unataka kupatia mtu pesa. Mungu yarakaca ngubwira ati ntuyamuhe. Roho Mtakatifu anakuambia usimpi. Uwo muntu ntuyamuhe. Huyo mtu simpi. Nawe ati ya gutanga n'ivyi amaverse ga Satani nawe yazana uko kumenya ko ikiza na maverse atari Imana gusa. Kuko na Satani yarayazaniye Yesu. Hata na Shetani aliwaimletea Yesu. Nenda nyumvise. Na Yesu yamubwiye kuko wanditse ngo nawe warakuzana uturongo. Kwa sababu panaandikiwa hivi. Imana kubwira ati Mungu anasema. Reka nababwire. Acha niwaambie. Ni gute utandukanye ijwi rya Satani n'ijwi ry'Imana? Nije unaweza kupishanisha sauti ya Shetani na sauti ya Mungu. Aya ibinzo bibigisha hanyuma ntavyo mukene. Aya tawafunza nyuma. Mwe mwarushika ndabasezera mutahe. Haleluya. Amena. Ndabasezera mutahe siko? Hapana tupe. Ni gute utandukanye ijwi ry'Imana n'ijwi rya Satani? Nije unaweza kupishanisha sauti ya Mungu na sauti ya Shetani. Ijwi rya Satani ntiritangura rigira kabiri. Shetani sauti ya Shetani haianzaki inakuwa kani ya mara. Nuvuge ngo nakajwi kongorera. Usisikie ngo nika sauti kadogo kuko Satani ni inzoka kandi n'inzoka ntajwi rinini gira. Shetani ni nyoka na nyoka haiwagi na sauti. Muvyumve neza. Are you getting this? Mwiko muravyumva? Ndio. Satani agira kabiri. Yamavuga bugira kabiri. Imana ivuza acaza kuvuguruza. Mungu akisema Shetani anatangura kuvuguruza ivy'Imana itavuze. Amen. Imana ashobora ati tukusenga. Ico cyumviro cyambere kije. Tukusenga. Ica kabiri. Cha pili. Tayara aba message bakwandike mu ijoro urazi gusa abantu bari hanze ubu ni ku murango ashobora kuba aka message bakuzaniye akakanya nyene k'inkuru nziza y'amafaranga jo muri WhatsApp. Ico kigize kabiri sico. Ico cha pili sio. Icyambere cyakiya cyakubyura. Cha kwanza kilikuwa ni hicho. You need to understand this. Karaba sotarabaha. Karaba shatarabaya. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Hayo mwama ashobora kumbwira ati go and pray. Ngatambyuka nkaza gusenga ngamu rushenge. Achaza ngamu ijoro. Nakuja hapa usiku hapa kanisani. Atananga kusenga. Naanza kuomba naomba. Karibu shatarabadia. Praise God. Hallelujah. Because God say. Ukimana yavuze. Vuga amen cyane. Sababu Mungu amesema amen. Vuga amen cyane. Amen.
ndagusengeye ngo ntuzohushwe ijwi ry'Imana. Amena. Ntuzohushe ijwi ry'Imana. Amena. Bituma ugendera mu bushobozi imisi yose. Amena. Vuga amen cyane. Amena. Kugira ngo bituma ugendera mu bushobozi bwayo imisi siku zote. Amena. Haguruka uri hose dusenge. Simama mahali ambapo ulipokuwa pote tuombe. Simama tuombe. Haguruka dusenge. Imitwaro yose ikorogwe hasi. Mahitaji zote ziangushwe.